Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн панхи кӑларӑмра. Атӑлта Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шульгино ялӗ ҫывӑхӗнче хӑйӑр тиенӗ баржа чутах инкеке лекмен. Ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнма ачаранпа хӑнӑхтарма Шупашкарти ача сачӗсенче автодромсем тӑваҫҫӗ. Андриян Николаев космонавта халалласа унӑн агросӑнне Шуршӑлти уйра калӑпланине паян телевидени тӳпене ҫӗкленсе ӳкерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан официал делегаци паян Пенза облаҫӗнчен таврӑнать. Унта икӗ регион хушшинче суту-илӳпе экономикӑра, наукӑпа техникӑра, социаллӑ сферӑра тата культурӑра килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Каҫкӳлӗм Пензӑна ҫитнӗскерсем малтанах хулари чаплӑ киноконцерт залӗпе тата тин кӑна хута янӑ филармонипе паллашрӗҫ. Хӑнасене орган залне кӗртсе кӑтартрӗҫ. Унта вӗсем чуна тыткӑнлакан музыка инструменчӗ кӑларакан асамлӑ кӗвве итлерӗҫ. Мана кунта чӑнах тӗлӗнтерчӗҫ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Илемлӗ тӳрем тата ҫак хитре объектсем, тӗлӗнмелле вырӑн. Пензӑн илемпе мӑнаҫлӑхӗ ку. Делегаци йышӗнче ҫавӑн пекех Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов, Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов, министрсемпе депутатсем, бизнесменсем пулчӗҫ. Чӑвашсем Пензӑра пулни пирки ҫитес кӑларӑмра эпир тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Ӗнер ирпе ирех Атӑл юханшывӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шульгино ялӗ ҫывӑхӗнче хӑйӑр тиенӗ баржа ӑшӑх вырӑна ларнӑ. Ирхине тӗтре карса илни пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарнӑ-ҫке-ха. 850 тонна яхӑн строительство хӑйӑрне тиенӗ энергетик Земцов буксир ҫыран хӗрринчен 50 метрта газ пӑрӑхне пырса тӑрӑннӑ. Тӗплӗн тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн пӑрӑха пысӑк сиен кӳменни паллӑ пулнӑ. Ҫав трубана пырса сипӗнсе инкек-синкек тухнӑ пулсассӑн кунта каласа кӑтартма паянхи куна та пӗлместӗп. Мӗн пулатчӗ, мӗнле последствисем пулатчӗҫ. Унта газ давлени 35 атмосфера. Ҫавӑнпа та, наверное, команда, ҫав сухогрузӑн команди ҫав тӑманлӑ ҫанталӑкра, ҫӗрхи каҫпа, ҫӗрхи ҫанталӑкра вӗсен, наверное, чарӑнса тӑратмалла пулнӑ, якорь пӑрахмалла пулнӑ. Баржа ҫинче ултӑ ҫын пулнӑ. Телее вӗсем шар курман. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗпе экологи министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, баржа Шупашкарти юхан шыв порчӗн харпӑрлӑхӗнче шутланать. Аса илтеретпӗр, кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче ҫак предприятирен ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе кирлӗ пек усӑ курманшӑн строительство хӑйӑрне кӑларма ирӗк паракан лицензине туртса илнӗ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗпе экологи министрӗн ҫумӗ Владимир Курчин пӗлтернӗ тӑрӑх, килӗшӗве вӑхӑтчен чарса лартнӑ хыҫҫӑн та Шупашкарти юхан шыв порчӗ ҫын курман чухне ҫӗрлесерен строительство хӑйӑрне вӑрттӑн турттарма чарӑнман. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Атӑлта лакса ларнӑ 850 тонна строительство хӑйӑрне саккунсӑр майпа турттарни республикӑна 20 миллион тенкӗлӗх тӑкак кӑтартнӑ. Владимир Курчин каланӑ тӑрӑх, Шупашкарти юхан шыв порчӗ строительство хӑйӑрне кӑларма Нерудстром предприятипе килӗшӳ тунине ҫирӗплетет имӗш. Нерудстромран вара икӗ енчен ҫырса ҫирӗплетнӗ килӗшӳ хальлӗхе ҫуккине пӗлтереҫҫӗ. Апла юхан шыв порчӗ саккуна пӑсни куҫкӗрет. Пулса иртнӗ ӗҫ-пуҫ тӗлӗшпе йӗрке хуралҫисем тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров, Николай Яковлев. Паян Ҫӗнӗ Шупашкар хула депутачӗсен пухӑвӗнче хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн Александр Сироткин кӑмӑлне шута илсе ӑна ӗҫрен хӑтармашкӑн йышӑннӑ. Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ывӑлӗн Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалласа космонавт ҫуралнӑ Шуршӑл тӑрӑхӗнчи уйра унӑн сӑнне ӳкерме шутланӑччӗ. Каланӑ та тунӑ. Паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ дельтапланпа тӳпене ҫӗкленчӗ. Тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт сӑнне ҫӳлтен пӑхса хакларӗ. Проектпа килӗшӳллӗн пирӗн сумлӑ ентешӗн сӑнне уҫӑ пӗлӗт айӗнче 3 гектар ҫӗр лаптӑкӗнче вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑн евӗр ҫӗнӗлӗх Чӑваш Енре кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпе те пӗрремӗш хут пурнӑҫланать. Ӑна йӗркеллӗ хута ярса аталантарсан пирӗн республикӑри туризм татах та тӗрекленӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Иван Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗр ҫинчи Андриян Николаевӑн хӑйне евӗрлӗ агропалӑкӗн кӑҫал тумалли ӗҫӗсене туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Ыттине тепӗр ҫула хӑварнӑ, анчах унччен укҫа пухмалла. Ҫак проекта пурнӑҫлас тесе эпир уҫнӑ общественный фонд. Укҫа пуҫтаратпӑр ниме принципӗпе. Паян маншӑн та питӗ пысӑк чыс, чыс. Куҫарса пыма ҫак проекта пурнӑҫлантармашкӑн. Ҫавӑнпа та эпир кӗтетпӗр пӗтӗм шкул ачисем, пӗтӗм халӑх туртӑнасса. Шутласан хакӗ нумаях та мар, пуҫтармалла пурӗ пӗрле 250 пин. Кашни ҫуршар тенкӗ курсассӑн та пурне те питӗ пысӑк сӑвап пымалла. Проект хута кайтӑр тесе хальхи вӑхӑтра «Симӗс лаптӑк» ятлӑ ыркӑмӑллӑх фончӗ уҫнӑ. Унта СССР летчик-космонавчӗн Андриян Николаевӑн сӑнне ҫӗр ҫинче ӳкерес ӗҫе ырлакансем укҫапа пулӑшма пултараҫҫӗ. Пулӑшма питӗ ҫӑмӑл. Культура министерствин сайтӗнче ятарлӑ баннер пур. Хӑвӑр укҫӑра эсир интернет уҫлӑхне кӗрсе куҫарма пултаратӑр. Пулӑшу вӑхӑтлӑ ҫитсессӗн тепӗр ҫул Андриян Николаевӑн сӑнне тӗпӗ-йӗрӗпе тирпейлесе пӗтерӗҫ. Аяккисене шурӑ вӗт чулпа е тӗрлӗ тӗслӗ чечексемпе илемлетӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта ятарлӑ туризм комплексӗ тата велопрокат пулмалла. Ҫавӑнпа та канмалли ҫурт-йӗр тата велосипедсем валли парковка тумалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Андрей Шоклев. Ҫунана ҫулла хатӗрлемелле тенӗ ватӑсем. Чӑваш Енри ҫул-йӗре пӑхса тӑракан организацисем ҫав чӑнлӑха ӑша хывса ӗҫлеҫҫӗ. Сивӗ хӗл кунӗсем пуҫланиччен ҫулсене йӗркене кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ республикӑри трассӑсене еплерех юсанине пӗлме тухрӗ. Ку вӑл ачасем вылямалли хӑйӑр лаптӑкӗ мар. Кунта Вӑрмар районӗнчи ҫул-йӗр юсамалли управлени пурлӑхӗ. 10% тӑварпа 90% хӑйӑр хутӑшӗнчен тӑрать вӑл. Хӗллехи шартлама сивӗре унсӑрӑн ниепле те май ҫук. Вӑрмар районӗнчи ҫулсене пӑхса тӑма кӑна сезонта 7000 тонна тӑварпа хӑйӑр хутӑшӗ каять. Вӑрмарти ҫул-йӗр юсамалли управлени пуҫлӑхӗ Сергей Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна вӗсем 708 тонна таса тӑвар тата 3800 тонна хӑйӑр турттарнӑ. Вӗсен 215 ҫухрӑм тӑршшӗ ытла автоҫул тирпейлесе тӑмашкӑн тивет. Хальхи вӑхӑтра ҫакӑн евӗр хутӑшсемпе пӗтӗм республикипе усӑ кураҫҫӗ. Пӗр ҫухрӑм ҫула сахалтан та 5-6 тонна реагент каять. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫакӑн евӗр хутӑшпа хӗллехи ҫулсене сапни хальхи вӑхӑтра чи лайӑх мел мар. Пысӑк хуласенче ҫӗнӗ йышши хутӑшсемпе усӑ кураҫҫӗ. Анчах пирӗн республикӑн бюджечӗ ун пек тӑкакланма хатӗр мар. Унсӑр пуҫне Атӑл ҫумрах, хӑйӑр халӗхе ҫителӗклӗ. Паянхи кун Чӑваш Енре питӗ илемлӗ те кӑмӑллӑ ҫанталӑк тӑрать. Ҫавӑнпа та сивӗ хӗл пирки шухӑшлас та килмест пулӗ. Анчах ҫул-йӗр ӗҫченӗсем автомашинӑсен хуҫисене те тимлӗрех пулма сӗнеҫҫӗ. Вӗсен те хӑйсен тимӗр лашисен кустӑрмисене вӑхӑтлӑ улӑштармалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов. Ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнма ачаранпа хӑнӑхтармалла, тесе шутлаҫҫӗ Шупашкарти 112-мӗш ача садӗнче. Вӗреннине ҫирӗплетмешкӗн пепкесем валли пӗчӗк автохула та туса панӑ унта. Паянхи техникӑпа машина ӗмӗрӗнче ҫул-йӗрте тимлӗ пулмалла. Кашни утӑмра тенӗ пекех пире транспорт хутпӑрласа тӑрать. Ачасене вара пӗчӗкренех вӗрентме тӑрӑшмалла. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра ачасем хутшӑннипе хулара 66 авари пулнӑ. Ҫичӗ ҫулчченхи 16 ача аманнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене тӗпе хурса хула администрацийӗ ҫине тӑнипе 112-мӗш ача садӗнче пӗрремӗш автохула хута ячӗҫ. Ачасене чӑнах та усӑллӑ правилӑран тӳсене пӗлни, вӗсем садикрен тухсассӑн хӑйсем те пӗлеҫҫӗ, хӑйсем те хӑйсен амӑшсене, аттесене хӑйсен пӗлнине кӑтартаҫҫӗ. Ҫул урлӑ мӗнле каҫмаллине, ҫул ҫинче мӗнле хӑйсен тытмаллине садик хыҫҫӑн вӗрентеҫҫӗ те ӑнлантараҫҫӗ хӑйсен родительсене. Ача садӗнчи автохулара светофорсемпе ятарлӑ паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫула зебрӑсемпе тата йӗрсемпе палӑртса тухнӑ. Чӑн пурнӑҫра ҫул ҫинче мӗн тӗл пулать, ҫакӑнта пӗтӗмпех пур. Ашшӗ-амӑш те ҫавӑн пек автохула йӗркеленӗшӗн питӗ савӑнать. Ҫул йӗрки вӗрентмелли ӗҫе питӗ хутшӑнмалла тесе шутлатпӑр эпир. Ҫавӑнпа эпир кашни ҫул светофорик конкурса хутшӑнатпӑр. Ҫак конкурсра эпир республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Вара пире грант пачӗҫ и ҫакӑн пек ачасене ҫул йӗрки вӗрентме оборудовани пачӗҫ. Ҫак питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен эпир ачасене кашни кун вӗрентме пултаратпӑр. Малашне ҫавӑн пек ҫул-йӗре вӗренмелли площадкӑсем Шупашкарти ача сачӗсенче татах та уҫӑлӗҫ. Ҫул ҫинче водительсен кӑна мар, ҫул урлӑ каҫакансен те тимлӗ пулмаллине манас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Шупашкарти «Эмоция» ташӑ ушкӑнӗ тинтерех Европӑран ҫитрӗ. Хулари искусствӑсен пӗрремӗш шкулӗнчи ташӑҫӑсен ушкӑнӗ Польшӑна тӗлӗнтернӗ. Пирӗн ачасем пӗтӗм тӗнчери «Фолк-фиеста» фестивале хутшӑннӑ. Хӑйсен ӳсӗмӗсем пирки «Эмоция» ташӑ ушкӑнне ҫӳрекенсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа пачӗҫ. Польшӑри Фолькфест фестиваль кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш хут иртрӗ ӗнтӗ. Хальхинче унта Европӑран, Азирен, Африкӑран 15 ушкӑн хутшӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн чысне хӳтӗлеме пирӗн эмоци ташӑ ушкӑнӗ ҫине тивӗҫ ӳкнӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗн ертӳҫи Петр Пешков хӑйӗн вӗренекенӗсемпе пӗрремӗш хут ҫакӑн евӗр сумлӑ фестивале хутшӑннине пӗлтерчӗ. Унта чи пултаруллӑ та тивӗҫлӗ ушкӑнсене ҫеҫ илеҫҫӗ иккен. Польшӑри фестивале каймашкӑн пирӗн пӗчӗк артистсем пӗлтӗрех хатӗрленме тытӑннӑ. Заявкӑсене ҫырнӑ чухне ташӑ номерӗсене ӳкерсе илнӗ видеофайлсене те ярса панӑ. Йӗркелӳҫӗсем нумай кӗттермен, килсемӗр тесе йыхрав ярса панӑ. Эпир ҫапла ҫӗршывра почта тата тӗрлӗ хуласенче пулнӑ. Нумай хитре вырӑнсем куртӑмӑр. Фестиваль «Фолк-фиеста» ятлӑ. Вӑл Ныса хулара иртнӗ. Ку фестиваль пире питӗ килӗшрӗ, эпир тивӗҫне килӗшрӗмӗр. Ют ҫӗршыври куракансене тата фестиваль йӗркелӳҫисене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑйнеевӗрлӗхӗпе илӗртнӗ. Ачасем сцена ҫине тухса вырӑс халӑхӗн ташшине, тутарсен илемлӗ хусканӑвӗсене тата эрешлӗ чӑваш ташшине ташласа кӑтартнӑ. Эмоция ташӑ ушкӑнӗн пӳлӗмӗнчи полкӑсенче наградӑсем валли вырӑн та юлман. Анчах Польшӑра ҫӗнсе илнӗ чаплӑ кубок валли тупӑннах. Ачасем ҫуллахи каникулта канаҫҫӗ теҫҫӗ аслисем. Ҫук, ку тӗрӗс мар. Эмоци ташӑҫисем ҫӑвӗпе тӗрлӗрен те тӗрлӗ конкурссене хутшӑннӑ. Нумай пулмасть кӑна вӗсем Испанире иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери Аллегрия фестивале хӑйсен илемлӗ ташшисемпе ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Паллах, пӗчӗк ташӑҫсем ҫакӑнпа ҫырлахасшӑн мар. Вӗсем хальхи вӑхӑтра Грецие тата Македоние кайма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Юлия Важинина, Александр Петров. Уфари ҫурма марафон енӗпе иртнӗ Раҫҫей чемпионатӗнчен чӑваш хӗрӗ Татьяна Архипова черетлӗ ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗ. Пушкӑртсен тӗп хулинче иртнӗ ҫурма марафонра Раҫҫейӗн 12 регионӗнчен килнӗ 50 ытла спортсмен 21 ҫухрӑмлӑ дистанцире мала тухассишӗн кӗрешрӗ. Чӑваш Республикин чысне 2012 ҫулхи Лондон Олимпиадин бронза призерӗ Татьяна Архипова хӳтӗлерӗ. Ӑмӑрту вӑхӑтӗнче ылтӑн медальшӗн Чӑваш пикипе Омск облаҫӗнчен килнӗ опытлӑ марафонкӑпа Нина Победоносова хушшинче шут мар тупӑшу тапранса кайнӑ. Анчах Татьяна Архипова юлашки пӗтӗм вӑйне пухса финиша пӗрремӗш ҫитме хевте тупнах. 21 ҫухрӑмлӑ дистанцие вӑл пӗр сехет те 13 минут хушшинче чупса тухнӑ. Тепӗр кӑмӑллӑ хыпар. Норвегири Лиллехаммер хулинче маунтинбайк енӗпе тӗнче чемпионатӗнче тата тепӗр чӑваш хӗрӗ Ирина Калентьева та кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Велогонка ҫулӗ йывӑррисенчен пӗри пулнӑ. Вӑл виҫӗ вырӑнта тӑвалла хӑпармалли ҫулсемпе йывӑрлатнӑ ункӑна аса илтернӗ. Ҫак трассӑна спортсменсен ултӑ хутчен парӑнтарма тивнӗ. Пӗрремӗш ҫаврара спортсменкӑсем малти рете лекессишӗн тупӑшнӑ. Калентьева пӗр вӑхӑт Пекин Олимпиадин бронза призерӗ хыҫҫӑн пиллӗкмӗш пынӑ. Кайран ытти спортсменкӑсене пӗр самантра иртсе кайнӑ та иккӗмӗш кӑтартупа финиша ҫитнӗ. Канада спортсменки Кэтрин Пендрелл 21 ҫеккунтра малта пырса пӗрремӗш тухнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепӗр пуличчен чипер юлӑр.